Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'd. Syekh Muhammad Abduh telah menulis dalam satu karyanya yang berjudul Al-Islam wan Nasraniyah ma'al ilmi wal madaniyah, telah mengungkapkan bahawasanya maksud kepada masyarakat madani adalah dirujuk kepada dua makna yang besar. Yang pertama diistilahkan kepada masyarakat yang tinggal di kota, yakni merujuk kepada fizikal. Dan yang kedua juga merujuk kepada masyarakat yang beradab ataupun yang berkeadaban. Justru kita melihat kepada maksud masyarakat madani juga merujuk kepada golongan yang berkeadaban. Lantaran itu, kita laksanakan diskusi peradaban umat serumpun 2021 yang dilaksanakan oleh pihak Jabatan Mufti Negeri Perlis dengan kerjasama Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis serta Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Perlis dengan dukungan dan sokongan oleh pimpinan Pusat Muhammadiyah Indonesia. Para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, perbincangan diskusi peradaban umat serumpun 2021 pada pagi ini akan membincangkan satu tajuk di dalam maksud perluasan fiqh dalam menangani permasalahan umat. Bagi membincangkan tajuk yang begitu hebat ini, kita telah mendatangkan gandengan panel yang begitu hebat dan berwibawa, iaitulah mereka yang terlibat secara aktif dan berada di peringkat paling utama dalam soal menentukan beberapa keputusan dasar di peringkat organisasi masing-masing. Iaitu pimpinan yang pertama kita adalah yang berbahagia Sahabat Samaha, Dato' Arif Perkasa, Profesor Madya Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin, Mufti Negeri Perlis. Yang mana Profesor Madya Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin telah dilahirkan pada 1 Januari 1971 di Pulau Pinang, Malaysia, yang telah dilantik sebagai Mufti Negeri Perlis berkelulusan sarjana di dalam bidang syariah bahasa Arab dari University of Jordan, Amman, Jordan, dan juga merupakan pemegang ijazah sarjana dalam Islamic Studies di University Sains Malaysia, serta merupakan pemegang PhD di dalam bidang Al-Quran dan Sunnah Hadis daripada Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Apa khabar Sahibat Samah, Datuk? Baik, Alhamdulillah. Apa khabar Tuan Moderator? Pak Moderator? Alhamdulillah. Ada bunyi bapak pada pagi ni. Yang kedua, meraihkan rakan-rakan di Indonesia. Ya, terima kasih. Yang kedua adalah Profesor Dr. Haji Haidar Nasir yang merupakan Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah. Apa khabar Bapak Profesor? Alhamdulillah, Tuan Nazim. Alhamdulillah. Terima kasih Bapak kerana bersama-sama kita pada pagi ini. Kita senang sekali Untuk makluman para penonton sekalian, Profesor Dr. Haji Haidar Nasir merupakan Ketua Umum bagi Pimpinan Pusat Muhammadiyah yang dilahirkan di Bandung, Indonesia pada tanggal 25 Februari 1958, dan sekarang ini beliau telah menjawab satu jawatan yang begitu tinggi, iaitu merupakan Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah. Kami di Perlis, Malaysia sangat berbangga dengan penyertaan Profesor pada pagi ini, dan kita berharap apa yang akan kita bincangkan pada pagi ini insya-Allah sedikit akan memberikan kelegaan kepada penyelesaian pelbagai masalah umat yang sedang dihadapi pada ketika dan saat ini. Saya nak mulakan pada pagi ini dengan saya ceritakan sedikit perjalanan daripada apa yang bakal kita laksanakan pada pagi ini. Yang mana kita akan mulakan dahulu dengan ucap pertama yang akan disampaikan oleh Profesor Madya Dato' Asri Mufti Negeri Perlis, dan yang kedua selepas daripada tempoh 30 minit itu kita akan teruskan dengan ucap pertama yang bakal dikomentarkan ataupun bakal diutarakan oleh Pak Haidar sendiri juga selama 30 minit. Dan juga kita akan teruskan dengan question and answer Q&A selepas daripada itu insya-Allah. Selanjutnya kita akan teruskan dengan beberapa perbincangan yang berkaitan daripada tajuk yang akan dibincangkan. Saya nak mulakan dahulu pada pagi ini dengan kita bersama-sama dengan Sahabat Samahah Dato' Arif Perkasa, Profesor Madya Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin, Mufti Negeri Perlis, yang mana seperti mana yang kita tahu Prof, Datuk, apabila kita
berbincang tentang soal fiqh dalam kerangka fiqh itu sebagai satu keluasan dalam menangani permasalahan umat, kita dapat melihat bagaimana taisir kepada ummah itu merupakan salah satu daripada tema dan juga keistimewaan dalam kerangka fiqh Islam itu sendiri. Saya ingin mengutip satu tulisan yang telah pun ditulis oleh seorang tokoh sarjana, iaitu Dr. Samir Al-Harasis, seorang sarjana daripada Jami'atul Zarqa di Jordan, yang mana beliau menulis, saya bacakan sedikit teks tulisan beliau. Kata beliau, wa min ahammil mumayyizati allati tamayyuzat biha syari'atuna al-gharra raf'il haraji 'anil mukallafin wat taysir 'alaihim. وهذه ميزة ميزت الشريعة الإسلامية عن غيرها من الشرائع الأخرى السابقة التي ضمنها الله عز وجل من الأعمال الشاقة ما يتناسب وأحوال وأوضاع تلك الأمم التي جاءت لها تلك الشرائع. Dalam tulisan beliau ini mengangkat tema taisir alal ummah itu ataupun mempermudahkan ummah itu sebagai satu struktur binaan asas kepada keluasan fiqh itu sendiri. Jadi sebagai permulaan, saya bersama Datuk, mungkin saya bersama Datuk boleh menceritakan sedikit kepada kita tentang kepentingan ilmu fiqh di sisi agama Islam dan juga kehidupan kita sebagai manusia, serta keperluan kepada fiqh taisir dalam memudahkan umat. Falyatafaddal mashkura. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Terima kasih kepada Tuan Moderator Al-Fadil Ustaz Muhammad Nazim Nur, yang juga merupakan CEO bagi Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis. Yang saya kasihi Pak Haidar, Profesor Haidar, selaku Ketua Umum Muhammadiyah, dan saya rasa majlis ini amat bermakna sekali, terutama kami di Perlis ini, kerana hubungan yang telah dibina di antara Muhammadiyah di Indonesia yang merupakan satu organisasi umat Islam, organisasi massa yang begitu besar, berhubung dengan kami di Perlis ini, dengan kewujudan Universiti Muhammadiyah yang pertama di luar negara, saya kira, ataupun di luar negeri dalam bahasa Indonesianya, yang akan berada di Perlis ini. Dan ini akan menjadi jambatan yang menghubungkan kita dan kedudukan negeri Perlis ini sendiri, yang berada di antara umat Islam di Thailand, dan kemudian kita di Malaysia, dan kemudian juga di Indonesia, akan menjadikan kita umat serumpun yang begitu kuat, akan menjadi kunci mudah-mudahan kepada hubungan, dikukuhkan hubungan antar kita semua. Dan saya sebagai rakyat Perlis, sebagai mufti Perlis, dan juga sebagai salah seorang daripada pihak pentadbir urusan agama Islam di negeri Perlis ini, melihat ini adalah satu hubungan yang sangat penting di dalam sejarah umat Islam di Nusantara, dalam bahasa yang diguna di sini, ataupun di rantau kita ini, atau rantau alam Melayu Islam ataupun umat Islam di Asia Tenggara ini. Kita kembali kepada soalan yang dikemukakan oleh Tuan Moderator. Kita tahu bahawasanya fiqh adalah bahagian penting di dalam agama ini. Walaupun syariah itu bukan keseluruhannya fiqh, tapi fiqh adalah merupakan bahagian penting di dalam agama. Tidak dapat diamalkan syariah itu yang membabitkan hukum hakam amaliyah, hukum hakam praktikal yang dipraktiskan, yang diamalkan, melainkan dengan memahami fiqh. Benar fiqh itu difahami dengan akal Islami, dengan pemikiran Islam yang merumuskan daripada dalil-dalil syarak. Sebab itu para ulama mentarifkan fiqh itu sebagai al-ilm bil ahkam syar'iyyah al-amaliyah al-muktasab min adillatiha at-tafsiliyah. Ilmu tentang hukum hakam syarak yang praktikal, yang diamalkan, yang diambil daripada dalil-dalilnya yang terperinci, ataupun dalil-dalilnya yang tafsili. Dalil-dalil yang tafsili itu maksudnya dalil-dalil juz'i, dalil-dalil daripada kita semua sepakat sebagai umat, rujukan kita Al-Quran, rujukan kita sunnah.
ataupun ijma' jika ijma' itu benar-benar berlaku dalam hal-hal yang tertentu. Demikian juga sebelum itu adalah qiyas dengan rukun-rukun qiyasnya. Dari sudut usul fiqhnya, dari sudut usul rujukan itu, umat Islam tidak banyak perbezaannya, walaupun ada sedikit keutamaan di sana dan di sini. Daripada segi rujukannya tidak banyak, tidak ada pertikaian. Tetapi yang timbulnya ialah apabila kita pergi kepada dalil-dalil yang terperinci di dalam memahami hukum-hukum yang juz'i ini. Kita lihat bahawasanya dalam memahami hukum hakam yang terperinci inilah menyebabkan umat Islam berbeza pendapat dan kadang-kadang tidak jelas. Di situ perlunya faqih, diperlukan ahli fiqh. Lahirnya para sahabah yang alim di dalam fiqh ni. Lahirnya Ibnu Umar, lahirnya Abdullah ibn Abbas, adanya sebelum Abdullah bin Mas'ud, dan banyak Abdullah Abadillah ini yang merupakan ahli ataupun ahli dalam fiqh ni. Dan kemudian di kalangan fuqaha sahabat termasuk khulafa yang 4 dan selain mereka. Dan kemudian generasi demi generasi lahir ahli-ahli fiqh yang kerana bukan semua orang mempunyai keupayaan untuk istinbat. Yang disebut oleh Nabi, man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Siapa yang Allah kendaki dengannya kebaikan, Allah faqihkan dia dalam agama. Faqih dalam hukum hakam syarak. Maka lahir dari kalangan tabi'in, di kalangan atba'ut tabi'in. Dan mazhab itu, mazhab dalam berarti kata, ramai orang tidak memahami, mereka faham mazhab itu apa. Mazhab bermaksud adalah jalan yang dipilih oleh seseorang mujtahid. Ahli yang nak merumuskan hukum itu memilih jalan itu. Bagaimana kaedah yang dia lihat untuk supaya sesuatu hukum dapat satu istinbat ataupun satu kesimpulan hukum itu dapat dilakukan. Maka ada tokoh-tokoh yang besar yang lahir dalam sejarah. Ramai orang menyangka mazhab itu cuma 4. Ia bukan 4. Kita ada sepanjang sejarah, kita ada Ja'far As-Sadiq, kita ada Abu Hanifah termasuk daripada imam yang awal daripada mazhab yang 4. Kita ada Al-Auza'i, kita ada Sufyan Al-Thawri, kita ada Al-Laits bin Sa'ad. Kita ada Imam Malik selepas daripada itu, dan kita Sufyan bin Uyainah, kita ada Al-Imam Syafi'i, kita ada Abu Thawr, dan kita ada Ahmad bin Hanbal, kita ada Al-Zahiri, kita ada Jarir At-Tabari. Mereka semua ini merupakan khazanah yang besar, tokoh-tokoh yang besar yang telah melakukan istinbat-istinbat penting di dalam hukum hakam fiqh dalam sepanjang sejarah umat Islam. Cumanya dari segi mazhab yang kekal kerana disebabkan penulisan, struktur dan anak murid yang melaporkan, meriwayatkannya, yang masyhur yang ada di tangan orang Islam ialah 4. Yang 4 ini bukan bererti tidak ada yang lain. Yang lain itu wujud, tetapi hanya tinggal riwayat-riwayat, pecahan-pecahan pendapat mereka yang diriwayatkan sebagai hukum hakam fiqh yang diketahui sehingga hari ini. Kita ada dalam mazhab khazanah dalam Zahiri umpamanya. Kita ada Al-Muhalla oleh Al-Imam Ibn Hazm Al-Andalusi yang merupakan kitab rujukan penting umat Islam di dalam fiqh dan fiqh pembandingan. Saya ingin sebutkan hal ini sebagai mukaddimah supaya umat Islam membuka ufuknya di dalam pemikiran untuk mengetahui kita mempunyai khazanah fiqh yang begitu besar. Tulisan-tulisan dalam fiqh yang besar. Kalau kita sebut di dalam mazhab Abu Hanifah umpamanya, bukan sahaja Abu Hanifah itu terkenal dengan dia sebagai guru murid kepada Hamad bin Abi Sulaiman, dengan riwayat-riwayatnya, dengan qiyasnya, dengan fiqh ahli Iraqnya. Dan kemudian diwarisi ada Muhammad Hasan Al-Syaibani dengan karya-karya yang meriwayatkan apa yang dibuat oleh Abu Hanifah. Kita ada juga matan-matan dalam mazhab Abu Hanifah, matan Quduri umpamanya. Kita ada Al-Lubab yang mensyarahkan Al-Quduri, dan kemudian kita ada dalam mazhab Malik yang begitu banyak. Selain daripada Muwatta, kita ada Al-Mudawwanah dalam mazhab Malik. Kita ada khazanah matan-matan dalam mazhab Malik. Saya selalu sebut matan umpamanya Khalil bin Ishaq umpamanya di dalam mazhab Malik, matan Khalil. Dan kita ada Mawahibul Jalil yang mensyarahkan mazhab dalam mazhab Malik, dan banyak lagi yang mensyarahkan. Kita dalam mazhab Syafi'i, selain daripada kitab Al-Um, balik kepada kitab yang asal,
Itu pun al-hujjah, walaupun Imam Syafi'i menyatakan dia tidak menghalalkan orang meriwayatkan dalam qaul qadim, tetapi ada lebih kurang hampir 20 qaul qadim di dalam mazhab Syafi'i itu yang dianggap lebih kuat daripada qaul jadid yang baru di dalam Syafi'i. Umpamanya saya selalu sebut, umpamanya kita dalam solat, waladhdallin, amin. Di dalam qaul qadim amin kuat, dalam qaul jadid amin perlahan. Amin itu diperlahankan dalam qaul jadid. Tapi qaul qadim itu dianggap lebih kukuh daripada qaul jadid. Hatta demikian dalam pemilihan aqwal di kalangan para fuqaha. Dan kita ada dalam mazhab Ahmad, dan dalam kita ada selain daripada riwayat Imam Ahmad sendiri, dan kita juga ada daripada ulama-ulama dalam mazhab Hanbali yang ramai. Kita ada Ibn Rajab Al-Hambali, kita ada Al-Buhuti. Saya ingin menceritanya khazanah fiqh ini besar. Apabila kita mengeluarkan pandangan-pandangan fiqh, pertama kita tak sepatutnya hanya tertumpu kepada satu sekolah saja. Walaupun tidak salah, ulama-ulama dahulu ada sekolahnya. Kita ada dalam mazhab Syafi'i besar, kita ada daripada pelajaran asasi yang mereka membaca Minhajul Talibin, kita ada syarah kepada Minhajul Talibin, kita ada Tuhfah, kita ada berbagai-bagai lagi, dan kita Ibn Hajar Al-Haythami, kita ada Ar-Ramli, kita ada Ar-Rafi'i, kita ada Nawawi. Ini semua adalah khazanah-khazanah fiqh yang mereka itu sendiri walaupun dalam satu mazhab mempunyai pandangan-pandangan kadang-kadangnya berbeza. Kita ada mujtahid-mujtahid yang lain dengan aliran-aliran hadis. Kita ada Asy-Syaukani, kita ada Ibn Taimiyah walaupun dia ada cenderung kepada mazhab Ahmad. Ini semua telah mewariskan satu khazanah fiqh yang besar. Hampir tidak ada untuk satu orang berijtihad dengan satu ijtihad, yang mana ijtihad bab itu telah ada dalam syarak sebelum ini, dalam perbincangan fiqh sebelum ini. Apa saja ijtihad yang dikeluarkan akan ada sekolah fiqhnya. Maka untuk satu orang tu menyatakan dia tidak ada mazhab adalah terlalu sukar, kerana setiap ijtihadnya itu akan ada mazhabnya di dalam sekolah-sekolah pemikiran. Cuma yang membedakan kita ialah sama ada kita ini ta'assub kepada satu sekolah pemikiran, sehingga kita tidak mahu langsung melihat kepada khazanah fiqh yang luas yang ada di dalam sekolah pemikiran yang lain, yang ada di dalam mazhab pemikiran yang fiqh yang lain. Umpamanya mereka di dalam mazhab Hanafi, umpamanya mereka juga patut melihat apa yang ada dalam mazhab Malik, apa yang ada dalam mazhab Syafi'i. Sehingga kita terkenal Muhammad Hasan Asy-Syaibani telah menyatakan apabila ia melihat Muwatta' Malik, Muhammad Hasan Asy-Syaibani pergi 2 kali dalam sabbatikalnya untuk mempelajari Muwatta' Malik, walaupun ketika itu dia sudah menjadi qadhi qudah, seolah-olah mufti utama negara umat Islam, iaitu di bawah Khalifah Abbasiyah di Baghdad. Dia pergi beberapa bulan, kemudian pergi pula beberapa lama untuk berguru dengan Imam Malik. Sebab itu ada riwayat Muwatta' daripada melalui Ahmad Hasan Asy-Syaibani. Dalam riwayat Muhammad Hasan Asy-Syaibani, dia menyatakan, "Lau ra'a sahibi ma ra'aitu la taraja'a kama taraja'at." Jika dua sahabatku, yakni Abu Hanifah dan Abu Yusuf, dalam mazhab Hanafi, melihat apa yang kulihat, secara mereka akan tarik pandangan apa yang seperti kama tarajak, seperti aku tarik pandangan dalam beberapa hal. Itu pun tidak menafikan mazhab Hanafi, mazhab yang paling besar dalam sejarah orang Islam. Dan sampai hari ini pun dengan khazanahnya, dengan fleksibilitinya, khususnya dalam masalah muamalah. Mazhab Malik, orang selalu kata ia mazhab Ahlul Hadis. Tidak. Mazhab Malik dia mazhab Ahlul Hadis dan juga mazhab pemikiran. Sehingga masalah mahkamah, juri dan seumpamanya, istimbat mazhab Malik yang hebat. Mazhab Syafi'i yang terkenal dengan mengadunkan antara pemikiran Ahlul Ra'i dan Ahlul Hadis, dan terkenal dengan khazanah penulisannya, juga patut kita ambil. Mazhab Imam Ahmad, walaupun ia tidak begitu besar seperti mazhab yang lain, tetapi tokoh-tokoh yang muncul di dalamnya dan sekolah pemikirannya juga, dan keterikatannya di dalam hadis, walaupun sebahagiannya kadang-kadang sedikit kelihatan literal, tetapi ia merupakan khazanah yang besar dalam sejarah orang Islam. Maka saya ingin menyatakan apa? Di dalam ijtihad fiqh kita hendaklah melihat kepada khazanah ini keseluruhannya. Melihat
Tak boleh kita kata kalau saya tidak mengambil pandangan mazhab Syafi'i bererti awak siapa untuk menafikan Imam Syafi'i? Awak siapa? Awak lebih alim daripada Imam Syafi'i. Tidak benar kenyataan demikian. Itu tidak matang keilmuannya. Mengambil selain daripada mazhab Syafi'i tidak bererti melekehkan Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Kita artinya melihat kepada khazanah mazhab yang lain. Kalau demikian, kalau orang yang tidak terikat dengan mazhab Syafi'i itu dianggap sebagai tidak menghormati mazhab Syafi'i, adakah orang yang terikat dengan mazhab Syafi'i itu dianggap tidak menghormati mazhab Abu Hanifah, tidak menghormati mazhab Malik, tidak menghormati mazhab Ahmad bin Hanbal? Tidak demikian. Tetapi apa yang kita perlu tahu bahwasanya khazanah kita begitu luas di dalam masalah ini. Khazanah itu begitu luas. Oleh kerana kita memiliki khazanah yang begitu luas dalam masalah ini, maka kita gunakan khazanah kita kerana kita perlukan khazanah ini di dalam ijtihad yang banyak hal-hal baru yang berlaku pada zaman ini tidak berlaku pada zaman yang lepas. Kadang-kala satu mazhab saja tidak cukup untuk menampung isu-isu ataupun untuk mentarjihkan pandangan-pandangan yang lebih kuat. Muhammadiyah ada majlis tarjihnya umpamanya. Dan tarjih itu melihat kepada khazanah. Hatta kalau apa pun tarjih yang dibuat, kita akan lihat ada sekolah pemikirannya di situ. Tidak akan meninggalkan mazhab Islam. Sebab itu saya duka cita jika ada orang kata kita kembali pada Quran dan Sunnah tanpa perlu melihat khazanah Islam. Orang-orang yang menyatakan demikian tentu dia tidak begitu matang di dalam keilmuan fiqhnya. Tidak mungkin orang boleh membaca Sahihul Bukhari tanpa bergantung kepada Fathul Bari Ibn Hajar Al-Asqalani umpamanya, ataupun bergantung kepada Al-Aini dalam Umdatul Qari umpamanya. Ini semua tidak mungkin orang dapat membaca Sahih Muslim melainkan bergantung kepada syarah Sahih Muslim. Jika tidak Al-Qurtubi, An-Nawawi yang mensyarahkan Sahih Muslim, dan banyak lagi dalam khazanahnya. Ini semua menunjukkan kita bergantung kepada khazanah yang lepas. Tetapi kita hidup pada zaman ini. Fiqh itu adalah pemikiran fiqh semasa yang mana para ulama sebahagiannya menyelesaikan masalah pada zaman mereka. Jika kita baca Al-Mawardi umpamanya dalam Al-Ahkam As-Sultaniyah, dia mensyaratkan dan menekankan syarat Quraisy itu merupakan unsur penting dalam kepimpinan. Dan kenyataannya itu tidak menimbulkan banyak polemik kerana dia hidup pada zaman Abbasiyah, dan Abbasi merupakan darah keturunan Quraisy. Tapi untuk umat Islam di Indonesia dan di Malaysia umpamanya, mungkin pandangan tarjih yang dikeluarkan oleh Al-Mawardi atau Abu Ya'la Al-Farraq mungkin tidak lagi cocok untuk suasana kita. Kita mungkin perlu melihat apa yang disebut oleh Ibn Khaldun tentang masalah kepimpinan. Ini bagi soal kepimpinan umpamanya. Banyak hukum hakam yang baru yang berlaku ini. Umpamanya bank susuan umpamanya di negeri Perlis kita keluarkan. Mungkin ada pandangan-pandangan dalam 4 tokoh mazhab itu agak ketat. Tapi ada negeri yang telah memakai pandangan Al-Lais bin Sa'ad umpamanya yang tidak mensyaratkan umpamanya susu itu dia mensyaratkan bahwasanya anak susuan itu jika dia menyusu secara langsung daripada ibunya. Jika tidak menyusu secara langsung, minum susu itu tidak menyebabkan jadi anak susuan. Itu memudahkan banyak hospital dalam pengurusan ini, walaupun ia bukan qaul jumhur. Dan banyak hal ini. Tanzir fiqhi umpamanya memudahkan. Umpamanya meletakkan perkara juz'iyat fiqh yang berbeza-beza ini, perkara-perkara fiqh yang berbeza-beza ini di bawah satu bumbung yang sama. Umpamanya semua bab berhubung dengan hal-hal tarik, hal-hal emergency. Jika berlaku musibah, macam mana hukumnya? Jika berlaku keadaan yang mengejut begini, bagaimana hukumnya? Diletakkan di bawah satu bab. Di bawah bab at-ta'assuf fi isti'malil haq. Salah guna kebenaran. Kita bawa kereta laju, kereta hak kita beli. Duit kita, minyak kita juga yang bayar. Kita bawa laju, boleh tak? Jalan kerajaan punya, boleh tak? Boleh tak kerajaan nak limitkan kita umpamanya? Radio kita punya, muzik, kita duduk di rumah kita, ayat Quran kita boleh pasang radio kita, tapi ganggu jiran sebelah. Boleh tak? Ini semua menggunakan hak sendiri tetapi mengganggu orang lain. Dulu fiqh mungkin letakkan bab yang berselerakkan. Maka tanzirul fiqh di bawah nazariyah fiqh yang baru boleh dihimpunkan di satu bab, memudahkan umat Islam untuk memahami fiqh, untuk mereka hidup pada zaman yang moden ini. Ini perlukan majlis tarjih
ulama-ulama tarjih yang lebih luas dalam memikirkan hal ini. Saya balik kepada apa yang disebut oleh pengurusi dalam masa yang ada beberapa minit ni. Saya rasa ada 23 minit lagi Tuan Moderator. Sifat fiqh itu Allah Subhanahu wa taala yang menurunkan agamanya. Saya selalu letakkan mukadimah ini untuk difahami dengan penting. Tuhan tidak memerlukan kita. Kita salat ke, kita tidak minum arak ke, kita tak berjudi ke, kita bersedekah. Tidak menguntungkan, memberikan apa-apa faedah kepada Allah. Kerana Allah itu ghaniyun hamid. Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa innallaha ghaniyun hamid. Sesiapa yang bersyukur, ia bersyukur untuk dirinya sendiri. Sesiapa yang kufur, Allah itu ghaniyun hamid. Ia maha kaya lagi maha terpuji. Artinya segala amalan hukum hakam syarak, kebaikannya balik kepada kemanusiaan, manusia itu sendiri. Itu yang disebut oleh Izzuddin Abdul Salam dalam Ta'lilul Ahkam sebagai maslahatul ibad. Semua hal masalah, semua hukum hakam syarak itu ada kemaslahatan untuk hamba. Back the benefits to the servant himself. Kebaikan itu balik pada hamba itu sendiri. Balik kepada hamba Allah itu sendiri. Maka dengan itu apabila Allah meletakkan syariatnya, dia nak kebaikan untuk manusia. Maka sebahagian orang menyangka lebih susah amalan agama itu, lebih bagus ia. Itu tidak benar. Kerana Allah Allah menghendaki kebaikan pada kita. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menghendaki daripada kamu kemudahan, Allah tidak mahu daripada kamu kesusahan. Jadi fiqh itu bersifatnya Allah nak memudahkan. Sebab itu kata Aisyah radhiyallahu anha dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, ma khuyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrayn illa ikhtara aisaruhuma. Nabi itu tidak diberi pilih dua hal, melainkan dia akan memilih yang paling mudah antara keduanya. Itu maksudnya malam yakun isman, selagi mana ia bukan satu dosa. Selagi mana ia bukan dosa, maka pilih yang mudah. Di hadapan kita ada khazanah fiqh yang besar yang saya sebut, yang boleh kita rujuk pada kitab-kitab silam dan juga kitab-kitab moden yang ditulis. Sekarang banyak tesis-tesis, sebelum pun tesis PhD yang berlaku di universiti-universiti. Fuqaha daripada sekalian mazhab, hatta daripada kurun-kurun selepas daripada kurun kejumudan juga, ada buku-buku yang ditulis, ijtihad-ijtihad yang dikeluarkan. Sesiapa yang membaca Hasyiah Ibn Abidin umpamanya dalam mazhab Hanafi, banyak hukum hakam, hatta hukum hakam tentang insurans perkapalan dan seumpamanya telah disebut dalam hal itu. Ijtihad-ijtihad Ibn Taimiyah umpamanya dalam begitu banyak. Ijtihad-ijtihad di dalam mazhab Syafi'i yang terkenal dengan khazanahnya yang begitu banyak. Hal-hal yang seperti ini kita perlukan. Kadang-kadang ada hal yang jika kita memilih satu hukum itu, sedangkan dalilnya itu mutasawiyah, hampir sama. Untuk mentarjihkan antara satu sama lain itu kan hampir sama. Maka kita memilih bukan kita tatabbu', dalam erti kita mencari untuk memudah-mudahkan, tetapi tatabbu' mencari rukhsah ataupun benda-benda yang diberikan ruang keizinan oleh syarak. Selagi mana dalil dalam hal itu tidak jelas, itu adalah sesuatu yang dialu-alukan. Kerana di atas prinsip umum agama, inna dina yusr walan yushadda dina ahadun illa ghalabahu. Agama itu mudah. Tidak seseorang itu memayah-mayahkan, melainkan dia akan tewas dalam beragama. Maka para mufti, para ahli-ahli majlis tarjih seperti dalam Muhammadiyah umpamanya, ulama-ulama mesti memilih hukum yang untuk diberikan kepada umat itu ialah hukum yang membolehkan umat itu hidup. Selagi mana malam yakun isman, selagi mana ia tidak berdosa. Belikan hukum yang memudahkan. Maka fiqhut taysir atau taysirul fiqh, memudahkan fiqh, slogan yang dibawa oleh Dr. Yusuf Al-Qaradawi umpamanya. Memudahkan fiqh itu adalah sesuatu yang diperlukan oleh umat Islam. Sebahagian orang ataupun sebahagian asatizah itu, dia fikir lagi payah yang dicadangkan itu, lagi baik Islamnya itu.
Lagi susah orang nak beramal itu, lagi bagus Islamnya itu. Itu tidak benar. Hingga para ulama menyebut rukhsah, kelonggaran itu, rukhsah diberikan kepada umat. Adapun azimah yang berat itu diamalkan oleh mufti, diamalkan oleh para mujtahidin itu sendiri. Jangan yang payah itu diberikan kepada orang ramai, yang senang itu diamalkannya sendiri. Karena dia mengetahui banyak kaul. Ini tidak benar demikian. Itu bukan adab di dalam berfatwa. Sebab itu maka balik kepada soalan tadi kita, saya harap dengan hubungan yang baik antara dua organisasi ini, kita akan kembali membawa umat kepada taisirul fiqh, membolehkan umat ini hidup mempunyai pilihan-pilihan di dalam fiqh, tetapi mereka tetap umat yang beridentiti dengan identiti Islam. Fiqh mereka tetap fiqh Islam. Tidak ada kaul yang macam saya sebut tadi, yang disebut oleh kita pada zaman ini, melainkan telah terdahulu sebelumnya para fuqaha yang telah menyebut dan mentarjihkannya. Maka dengan itu, dengan hubungan yang baik ini, dengan dada perlis, saya cakap, perlis kita tidak menolak mazhab. Bahkan kita mengagungkan khazanah mazhab. Cuma kita tidak menerima taksub mazhab. Yang berarti kata enggan melihat keluasan yang ada di dalam khazanah Islam. Mazhab Syafi'i ala ra'si wal ain. Mazhab yang kita lihat paling kukuh, paling teratur susunannya. Kalau ditanya saya, apa mazhab yang terbaik pada sisi saya, tentulah mazhab Syafi'i. Tetapi itu tidak menafikan khazanah yang ada di dalam mazhab Abu Hanifah, dalam mazhab Malik dan dalam mazhab Ahmad bin Hanbal, yang juga mempunyai kekuatannya di dalam bab-bab yang tertentu. Mereka kuat dalam bab yang lain, mazhab yang lain pula kuat. Ini yang disebut oleh Abdul Karim Zaidan. Beliau menyatakan bahawasanya kebenaran tidak terhimpun di dalam satu mazhab. Hormat mazhab sebagai khazanah Islam, tetapi dalam masa yang sama melihat bahr, melihat lautan fiqh yang luas ini diambil manfaat oleh kita dalam membolehkan umat ini hidup di dalam mengamalkan agama mereka, insya-Allah. Terima kasih Tuan Moderator. Terima kasih kepada sahabat bersama Datuk di atas satu kutasan yang begitu menarik. Sahabat bersama Datuk tadi telah pun menyebutkan tentang beberapa perkara sebagai satu permulaan, iaitu antaranya tentang bagaimana khazanah ilmu fiqh itu begitu luas, dan kita sebagai umat di dalam suasana akhir zaman ini, kita perlu mengiktiraf akan khazanah bahar ilmu dalam ilmu fiqh itu sebagai satu khazanah silam yang harus dihormati dan merupakan sumber kekuatan kepada umat Islam sendiri. Dan Datuk juga ada menyebutkan tadi tentang dalam ijtihad perlu untuk melihat khazanah ilmu yang luas ini serta mengambil pandangan dan qaul madhab berdasarkan kepada keperluan dalam kehidupan semasa, dalam sama-sama menghormati mazhab-mazhab lain, dan tidaklah dinamakan sebagai menghina mazhab lain kalau kita tidak mengguna pakai sesuatu pandangan mazhab di sisi satu pandangan mazhab, kerana ianya merupakan satu pengiktirafan kepada keintelektualan dan juga kesarjanaan para ilmuwan terdahulu. Dan sudah pasti apa yang disebutkan oleh Sahabat Samah tadi juga berkaitan tentang keperluan untuk melakukan tanzir al-fiqhi, iaitu bagaimana untuk melihat nazariyah fiqh dalam suasana yang begitu segar dalam kehidupan kita pada hari ini, untuk mengangkat bagaimana ahkam syariah itu akan membawa kepada maslahatul ibad, iaitu kemaslahatan hamba ataupun kemaslahatan manusia itu sendiri, dan sesuai dengan keperanan ataupun sesuai dengan struktur taisir fiqh itu sebagai satu kekuatan umat Islam. Dan sudah pasti ianya seperti mana doa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dalam surah Al-Baqarah, ayat yang selalu kita baca. Kita selalu baca ayat Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Itu ayat yang kita selalu baca, wahai Tuhan kami, janganlah engkau tanggungjawabkan kami kepada sesuatu benda yang berat yang seperti telah engkau tanggungjawabkan kepada umat terdahulu sebelum kami. Berarti ini merupakan doa kita, yang mana kita juga berdoa, wahai Tuhan kami, janganlah engkau tanggungkan kami perkara yang tidak kami mampu untuk melakukannya. Dan sudah pasti fiqh ataupun keluasan fiqh itu sendiri membawa erti bahawasanya ianya satu perkara yang mampu untuk kita laksanakan dalam kehidupan kita. Baik, kita nak teruskan dengan ucap tama yang kedua yang bakal disempurnakan oleh
Bapak Haidar yang merupakan Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah yang bersama-sama dengan kita pada hari ini. Bapak, kami sangat merasa terhormat dan kami sangat merasa bahagia dengan penyertaan Bapak Haidar selaku pimpinan utama Muhammadiyah Indonesia. Kita boleh sebutkan satu keistimewaan pada kami Perlis pada kali ini, dan sudah pasti apa yang akan disampaikan oleh Bapak Haidar sebentar nanti adalah perkara yang menyentuh kepada keperluan untuk melihat rekonstruksi bagi fikih itu sebagai peranan untuk memecahkan permasalahan umat. Dan kalau kita melihat dalam hubungan ini, Bapak, saya suka untuk menyebutkan bagaimana ijtihad merupakan salah satu daripada cara dalam pengambilan dan pembaharuan hukum Islam. Dan ijtihad merupakan media yang sangat efektif dalam penggalian sumber hukum Islam untuk menjawab segala problem ataupun masalah yang muncul, yang mungkin baru muncul di tengah-tengah masyarakat yang belum diatur secara tersusun oleh nas-nas yang sudah pasti memerlukan kepada rekonstruksi dalam merumuskan kembali nas dan juga teks sama ada baik daripada Al-Quran ataupun daripada As-Sunnah. Jadi selanjutnya mungkin yang berbahagia Profesor Bapak Haidar boleh memberikan kepada kita satu ungkapan yang sudah pasti dapat melihat rekonstruksi fikih dalam memecahkan permasalahan umat dan bagaimana untuk memecahkan permasalahan umat dalam teori rekonstruksi fikih itu sendiri. Dengan segala hormatnya saya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukra lillah wa nusalli wa nusallimu ala Muhammadi Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'd. Yang saya hormati Dato' Arif Perkasa, Prof. Malgia Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin, Mufti Perlis Negeri Perlis, atau yang kita kenal dengan Dato' Maza. Juga Adinda Tuan Haji Muhammad Nazim, Haji Muhammad Nur, selaku moderator yang saya banggakan, serta hadirin yang kami muliakan. Alhamdulillah, saya berterima kasih kepada Mufti atas inisiatif untuk kajian peradaban serumpun dengan tema yang sangat hebat, perluasan fikih dalam menangani permasalahan umat. Tadi kita sudah begitu rupa memperoleh penjelasan hal ihwal fikih dalam berbagai dimensi dan konteks sejak awal sampai akhir dari Dato' Maza yang luar biasa, dan kita bisa lebih mudah untuk memahaminya, dan bagaimana Mufti dan masyarakat Perlis, bagaimana juga Muhammadiyah menjunjung tinggi, mengagungkan madhab dan tidak mencela madhab, tetapi kita tidak merujuk pada satu madhab, tetapi menggunakan hazanah mazhab di dalam pemikiran fikih dan pemikiran keislaman. Nanti saya akan menyambung dari apa yang telah disampaikan dengan tajuk lebih spesifik, bagaimana rekonstruksi fikih di dalam menghadapi atau menangani permasalahan umat yang bersifat kekinian. Hanya sayang Dato' dan Ustadz Nazmi, saya nanti tidak bisa membersamai. Insya Allah nanti untuk dialog kami wakilkan kepada Profesor Dr. Syamsul Anwar, Ketua Majelis Tarzih, yang bisa menemani Dato' untuk bersama-sama berbincang dan berdialog dengan peserta. Baik, tajuk perluasan fikih dalam menangani permasalahan umat itu sangat relevan dan penting, sebagaimana tadi disampaikan oleh Dato' dan dihantarkan oleh moderator. Saya ingin mengajak pada kaifatu tawashi fil fiqh, bagaimana kita memperluas fikih dalam memecahkan masalah umat saat ini
dan mafhum mukhalafahnya. Ketika tadi ada fenomena di mana fikih itu menyempit, gitu, maka bagaimana kita meluaskannya kembali. Gitu. Baik, saya mulai dari posisi dan substansi tentang risalah Islam. Allah Azza wa Jalla menurunkan wahyu pertama sebagai pembuka risalah Islam dengan Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Dengan Iqra ini, Tuhan telah merancang bangun sebuah desain besar atau tasmim kabir, gitu ya, yang melampaui segala hal dengan perintah Iqra itu, yakni sebagai tonggak kunci utama membebaskan bangsa Arab dari sistem jahiliyah menuju sistem tauhid yang mencerahkan kehidupan. Tuhan bahkan memberikan anugerah manusia dengan segala perlengkapan hidup yang begitu penting, yakni akal budi atau hati dan akal pikiran. Bahkan manusia diberi tugas sebagai Abdullah untuk beribadah kepadanya, tetapi pada saat yang sama manusia diberi kewajiban sebagai khalifatu fil ardh untuk memakmurkan bumi. Dimensi Abdullah dan khalifatu fil ardh itu dua sisi yang dinamis dalam tubuh manusia. Tujuan hidup manusia dalam kerangka Islam adalah meraih ridha dan karunia Allah. Yabtaguna fadlan minallah wa ridwan. Nah, risalah Islam yang dibawa Nabi akhir zaman itu juga menjadi risalah yang sangat tegas. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Menyempurnakan akhlak manusia, konteksnya dengan jahiliyah. Kemudian dalam konteks yang global, yakni wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nah, selama 23 tahun risalah Nabi di Makkah dan di Madinah atau di Yathrib, Islam itu kemudian didakwahkan dan diwujudkan, lalu dalam proses yang begitu rupa yang tadi disampaikan oleh Dato, kemudian akhirnya terjadi Al-Fathu Makkah dan terbangun sebuah peradaban Al-Madinah Al-Munawwarah, yakni kota peradaban yang cerah dan cemerlang mencerahkan. Nah, dari peradaban itulah kemudian Islam menyinari dunia, menjadi agama yang maju, modern, dan kosmopolit. Muhammadiyah dalam membaca, melihat, dan mengkonstruksi Islam dan risalah Islam yang dibawa Nabi akhir zaman itu sebagai dinul hadarah, agama yang membangun peradaban maju di segala bidang kehidupan. Itulah yang kami sebut sebagai Islam berkemajuan. Nah, kita bisa menjadi saksi sejarah. Setelah zaman Nabi yang gemilang, perjuangan mewujudkan risalah Islam itu bersambung dengan 4 khalifah utama, kemudian juga era kekhalifahan sesudahnya, yang selama 6 abad lamanya telah melahirkan era kejayaan Islam, yang orang sebut sebagai the golden age of Islam. Dan disitulah Islam menjadi dinul hadarah, peradaban modern dan kosmopolitan di seluruh dunia. Itulah perspektif di mana risalah Islam itu hadir dan mengaktualisasi di dalam kehidupan membangun peradaban. Di mana letak fiqh dalam membangun peradaban itu? Dalam pandangan kami, fiqh dasar konsepnya itu luas, seperti tadi disampaikan oleh Dato, dan
bahkan oleh Ustadz Nazmi tadi disebut sebagai taysir, ya, sebagai sesuatu yang membawa kita mudah. Maka tadi disebut bahwa fiksi itu adalah pemahaman yang mendalam mengenai sesuatu, yang tafsil, yang juz, sampai yang global, yang am. Al-Quran bahkan menyebut secara khusus dalam frasa liyatafaqahu fid-din, yang artinya agar manusia itu atau orang atau ulama atau muslim memahami agama seluas-luasnya. Nah, frasa itu menunjukkan bahwa fikih tidak saja khusus pada pemahaman masalah hukum tadi semata, tetapi mencakup semua aspek keislaman. Rasulullah bahkan memaknai fikih sebagaimana tadi dikutip oleh Dato', yakni sebagaimana doa beliau untuk atau baginda Nabi untuk Abdullah bin Abbas, Allahumma faqihhu fid din, ya Allah berikan ia pemahaman dalam agama. Hal itu menunjukkan bahwa bidang area dan fikih itu menjadi sangatlah luas, bukan sesuatu yang sempit. Sejarah juga menunjukkan hingga abad kedua Hijriah sampai masa Khalifah Al-Ma'mun, fikih bahkan mencakup masalah-masalah teologi, biarpun saat itu juga terjadi kontroversi. Tetapi pada periode berikutnya, pengertian fikih itu menjadi menyempit, yang hanya terbatas pada aspek hukum semata. Inilah yang mungkin tadi disebut sebagai melahirkan pandangan yang sempit tentang fikih, sehingga kita perlu memperluasnya dalam seminar atau kajian ini. Nah, dalam kaitan ini maka perlu dikembalikan kembali atau rekonstruksi fikih pada aslinya, pada awalnya, yakni sebagai thariqah memahami agama Islam secara mendalam dan luas. Ikhtiar mengembalikan fikih pada aslinya sebagai pemahaman yang luas tentang Islam itu juga banyak dilakukan oleh para ahli. Jamal Al-Banna misalkan memperkenalkan Nahwa Fiqhus Jadid atau yang dikenal sebagai Manifesto Fikih Baru. Jamal membagi fikih ke dalam 3 aspek bahasan pokok. Pertama tentang fikih akidah, tauhid dan ilmu kalam, serta fikih ibadah. Jadi ilmu kalam dimasukkan. Kemudian kedua fikih syariat dan muamalat, mungkin itulah yang disebut dengan fikih yang klasik. Kemudian fikih amal dalam berbagai dimensi yang tadi sudah disebut juga oleh Mufti. Bahkan Al-Banna memperkenalkan pandangan fikih yang lebih populis, humanis, dan inklusif secara fikih, dan tidak diskriminatif serta tidak konservatif, atau tadi disebut sebagai zumud. Dia menawarkan pemahaman hadis dengan menggunakan paradigma Al-Quran, bukan dengan paradigma para perawi hadis. Biarpun itu tetap menjadi hasanah. Bahkan Al-Banna menghargai ijtihad para ulama usul fikih yang telah melahirkan karya-karya besar kitab fikih dalam memecahkan permasalahan umat pada era zamannya. Seperti tadi bagaimana keagungan ar-risalahnya Imam Syafi'i misalkan yang dikutip oleh Dato'. Tetapi dia ingin mencoba meletakkan Al-Quran dan As-Sunnah di atas fikih, atau terintegrasi fikih ke dalam Al-Quran dan As-Sunnah, tidak mereduksi. Al-Banna memberi catatan kritis atas pandangan usul fikih lama. Dia bilang begini, kutipan, akan tetapi bila dicermati lebih jauh, fikih ini lambat laun karena berbagai hal, membumbung tinggi dari dasar-dasarnya dan bertengger pada dasar-dasar lain. Hingga fikih ini tidak lagi berpijak pada Al-Quran dan Sunnah, kata dia. Sebaliknya, 2 kitab ini kemudian ditundukkan di bawah kaidah-kaidah fikih. Nah, dalam konteks ini Muhammadiyah memahami dan menempatkan fikih
dalam pengertian luas tentang pemahaman keagamaan dalam berbagai aspek kehidupan yang terkandung dan merujuk pada Al-Quran dan Sunnah Nabi yang makbulah. Sejumlah fikih, karya fikih tarjih misalkan kita sebut, ada fikih perempuan, fikih informasi, fikih zakat, fikih air, fikih kebencanaan, fikih lingkungan, fikih difabel, dan sebagainya. Nah, pemahaman ajaran Islam yang terkandung dalam berbagai fikih kontemporer tersebut dalam perspektif Muhammadiyah atau tarjih itu dilakukan dengan pendekatan bayani, burhani, dan irfani ala Muhammadiyah. Tidak persis seperti karya awal yang antara lain melibatkan berbagai disiplin ilmu pengetahuan secara interkoneksitas. Bahkan misalkan tentang fikih lingkungan kita sebut sebagai teologi lingkungan yang penandaan keterbukaan pada pendekatan teologis. Inilah rekonstruksi yang perlu menjadi titik pijak kita ketika kita ingin memperluas fikih. Sekarang bagaimana permasalahan umat yang kita hadapi saat ini? Masalah umat Islam di tingkat global maupun regional dan bahkan lokal, tadi sampai sebagian sudah disebut oleh Mufti, sangatlah kompleks. Masalah tersebut terjadi baik yang ditimbulkan oleh kaum muslimin sendiri atau terkait dengan dunia luar. Nah, di antara masalah-masalah itu pertama, perpecahan dan konflik di lingkungan umat Islam. Termasuk tadi konflik madhab atau pemikiran. Konflik pada level antar kelompok dan golongan, antar bangsa dan negara. Kita saksikan misalkan sekarang di Yaman, Suriah, Mesir, Irak, Afghanistan, konflik yang terjadi itu sangatlah kompleks, cross-cutting of interest, tidak tunggal. Lebih khusus tentang Palestina misalkan, bahkan konflik antar golongan yang berbeda mazhab seringkali berlangsung keras di suatu negara. Kehadiran ISIS, Islamic State in Iraq and Syria, itu bahkan menambah keras dan kompleksnya persoalan umat. Sehingga kawasan muslim tidak lagi menjadi kekuatan yang disegani di ranah global saat ini. Harapan kebangkitan Islam 15 Hijriah yang lalu rasanya makin lama makin redup dan menjauh dari sumbunya dalam konteks konflik sesama muslim atau dunia Islam. Yang kedua, ketertinggalan umat Islam di bidang ekonomi, pendidikan, serta penguasaan ilmu pengetahuan dan teknologi. Akibatnya kaum muslimin kalah daya saing di hadapan golongan dan bangsa lain. Kondisi kaum muslimin mayoritas masih yadus sufla, laisa yadul ulia. Sehingga seperti ilustrasi dari Nabi akhir zaman kita menjadi santapan dari kekuatan-kekuatan lain karena kita lemah. Nah, kelemahan ini sering menjadikan kaum muslim, seperti penelitiannya Carol Kirsten tahun 2019, disebut mengidap dua penyakit. Pertama yang dia sebut sebagai Muslim apologetics dan siege mentality, mentalitas yang terkepung, yang terkurung. Kelemahan diri kaum muslimin itu sering ditimpakan karena kezaliman pihak lain. Meskipun tentu memang dalam beberapa hal kita mengalami itu. Tetapi tidak selalu dan tidak sepenuhnya apa yang terjadi di dunia muslim itu karena faktor luar, tetapi juga karena kelemahan kita. Yang ketiga, permasalahan multikulturalisme, yakni meluasnya pengaruh demokrasi, hak asasi manusia, dan pluralisme yang bercorak liberal sekular dan berparadigma barat. Kita bisa menyebut misalkan problem euthanasia, hukuman mati, pernikahan beda agama, bahkan yang paling ekstrim LGBT,
aborsi, dan lain-lain, itu menjadi masalah krusial bagi agama-agama dunia termasuk Islam saat ini. Tetapi juga banyak aspek multikulturalisme yang positif dan menyangkut hajat hidup publik, seperti keterbukaan, kesetaraan, penghargaan terhadap hak-hak dasar manusia, dan jaminan hidup damai dan toleran dalam keberagaman. Problem yang keempat adalah masalah globalisasi dan revolusi teknologi informasi. Globalisasi menerjang segala batas-batas konvensional antar bangsa dan antar negara. Sekalipun juga kita bisa melihat ada dimensi positif, tetapi juga globalisasi mempercepat meluasnya multikulturalisme hingga ke pelosok-pelosok desa atau nagari. Demikian pula kehadiran teknologi informasi telah melahirkan ekspansi proses digitalisasi dan kehadiran media sosial dalam kehidupan global di seluruh lingkungan masyarakat. Keduanya menimbulkan perubahan sosial dan perubahan perilaku seluruh warga dunia yang mereka menjalani kehidupan yang serba digital, online, dan relasi maya, termasuk kita sekarang ini. Banyak aspek positif dari kehadiran teknologi informasi, tetapi terdapat juga dimensi yang buruk. Antara lain, masyarakat mengalami erosi civility atau etika kesopanan. Bahkan kejahatan cyber itu meluas, tidak kalah dari kejahatan konvensional. Nah, masalah ini akan menjadi cabaran, ya, menjadi challenge ya bagi kita dunia Muslim. Di era dunia digital terjadi bahkan kontroversi soal sholat jamaah dan sholat Jumat, sholat berjamaah secara online. Itu kan sekarang sudah mulai itu menjadi permasalahan yang mulia Mufti, termasuk di Indonesia. Nah, di era revolusi saintifik yang super modern itu terjadi lompatan rekayasa teknologi. Bahkan menurut sejarawan mutaakhir Yuval Noah Harari dalam karya terakhirnya Homo Deus, dia menyebutkan bahwa kekuatan utama manusia modern itu menggeser evolusi seleksi alam dan diganti dengan teknologi kecerdasan buatan dan rekayasa genetik. Dia menyebutkan bahwa di era revolusi iptek itu kematian bukan lagi bersifat metafisik sebagaimana diajarkan agama-agama, tetapi merupakan masalah teknis. Dia contohkan begini, Google Ventures itu menginvestasikan 34% dari portofolionya yang senilai 2 miliar dolar US pada sejumlah startup untuk meriset tentang sains kehidupan. Salah satu di antaranya adalah proyek ambisius memanjangkan usia manusia sampai 150 dan 500 tahun. Jadi Ustadz Nazmi bisa berusia dalam tempo lama lagi, kira-kira begitu. Dan sekarang Bill Gates kan sudah mulai bikin rekayasa itu. Premis utamanya kata dia itu, jika kematian itu merupakan masalah teknis, itu maka solusinya pun bersifat teknis. Bukan persoalan metafisik, yakni rekayasa genetik untuk memperpanjang usia. Nah itu kan problem untuk dunia Muslim. Nah sekarang terakhir bagaimana sih langkah kita untuk melakukan rekonstruksi atau tajdid dalam fikih dan pemikiran Islam? Kaum Muslim dalam menghadapi permasalahan kontemporer yang kompleks seperti saya gambarkan tadi, itu memang niscaya untuk arruju ilal Quran was sunnah wal ijtihad, tetapi dengan pandangan-pandangan yang luas sebagaimana tadi disampaikan oleh Mufti. Apa yang bisa kita lakukan? Pertama, mengembangkan tafsir Al-Quran dengan pendekatan bayani, burhani, dan irfani yang interkoneksitas. Kita tidak utuh memakai Al-Zabiri, tetapi dengan konstruksi tarjih yang nanti mungkin bisa dialog dengan Prof. Samsul Anwar. Nah, tafsir ini akan menjadi referensi penting pemahaman kaum Muslim tentang Islam dari sumber utamanya Al-Quran dan sunnah yang makbulah.
kami telah menyusun tafsir At-Tanwir biarpun belum selesai. Dulu Buya Hamka secara pribadi juga sudah melahirkan tafsir Al-Azhar yang di Perlis sangat kesohor gitu ya, sangat ternama. Dan ini merupakan ya tonggak untuk kita memperluas pemahaman tentang Islam, termasuk fikih Islam. Yang kedua, mengembalikan fikih dan usul fikih di dalamnya ke aslinya sebagai manhaj atau tariqah atau metode memahami dan mewujudkan ajaran Islam multi aspek untuk menjawab permasalahan umat, bangsa, dan kemanusiaan semesta yang sejalan dengan perkembangan zaman, tetapi berpijak kokoh pada ar-ruju ilal Quran was sunnah. Nah, langkah tajdid merupakan pilihan utama menghadapi permasalahan dan perkembangan zaman dalam format rekonstruksi itu. Tajdid rekonstruksi atau usaha membangun kembali fikih dan pemikiran Islam yang komprehensif, yang multi aspek, yang multi paradigmatik untuk menjawab permasalahan umat dan kemajuan zaman itu harus dikembangkan sebagai at-tafkir al-badil. Harus menjadi perspektif alternatif yang lebih baik, yang afsah itu, dari pemikiran-pemikiran keislaman yang sudah ada. Yang mungkin juga ekstrim, baik yang bersifat ortodoks atau mungkin juga yang bersifat liberal. Jadi kita harus bisa keluar dari alternatif itu. Tadi mengutip Qaradawi ya, Ustadz Nazmi. Saya coba merujuk apa yang dia sebut dengan fikih moderat atau wasatiyah fil fikih ya. Dia menyebut ada 3 aliran gitu ya di dalam fikih dan pemikiran Islam. Pertama yang dia sebut sebagai aliran literal tadi disebut oleh Mufti atau aliran tekstual yang disebut dengan aliran az-zahiriyah. Qaradawi nyebutnya juga al-harfiyah wasakliyah gitu ya. Yang lebih melihat persoalan atau teks hanya kepada bentuk serta tidak kepada makna, pada substansi dan pada hakikat. Kedua, di seberang lain itu ada aliran sekular liberal. Di kalangan kaum muslimin, Qaradawi nyebutnya sebagai muslim zugrafi gitu ya. Az-Zugrafiyah yang sepadan dengan al-ladiniyah itu, ad-dunyawiyah, aliran yang ada di Islam, pemikiran keislamannya tetapi tidak islami kata dia. Nah, yang inilah yang kemudian banyak menganulir, menasah teks qat'i dengan teks yang mutasyabihat kata dia. Serta meremehkan atau mengabaikan teks-teks Al-Quran dan As-Sunnah yang makbulah. Ini aliran yang kedua yang juga bagi dia itu tidak bisa diterima. Nah, dia menawarkan aliran moderat atau wasatiyah sebagai jalan pilihan yang dia sebut jalan lurus, as-siratul mustaqim, yang menggabungkan teks-teks partikular dan maksud-maksud yang global, kata dia. Nah, dalam konteks ini Qaradawi membagi fikih ke dalam beberapa dimensi yang dia juga sebut sama dengan Jamal Al-Banna, fiqhuz zadid. Yang pertama dia sebut fikih sunnah. Sunnatullah di alam dan sunnatullah di masyarakat. Jadi dia memaknai sunnah dalam 2 dimensi. Kemudian fikih maqasid seperti yang juga menjadi rujukan kita. Kemudian dia juga ada yang ketiga fikih akibat dari hasil yang kita lakukan dan atas hukum-hukum yang partikular. Kemudian ada fikih perbandingan atau muqaranah dia pakai juga. Tetapi yang menarik misalkan ya perbandingan antara kebaikan kejelekan dia sebut sebagai objek, kemaslahatan dan kerusakan, kemaslahatan dengan kemaslahatan lain, kerusakan dan kerusakan lain, kemaslahatan dan kerusakan jika terjadi kontradiksi. Dan yang terakhir dia menawarkan belum terakhir fikih prioritas, meletakkan seluruh kewajiban agama dalam tempat dan derajat yang semestinya. Hal yang besar tidak boleh dikecilkan kata dia,
hal yang kecil tidak boleh dibesarkan, hal yang diawalkan tidak boleh diakhirkan, hal yang diakhirkan tidak boleh diawalkan. Dan yang terakhir, fikih ikhtilaf. Jika ada pendapat dan hasil ijtihad berbeda, kata dia, dan bermacam-macam, sehingga dari perbedaan tersebut tidak terjadi konsensus, ini perlu ada solusi tentang fikih ikhtilaf baru. Nah, rekonstruksi fikih dan pemikiran keislaman itu menistayakan integrasi keislaman dengan pemikiran-pemikiran yang oleh Muhammad Iqbal, biarpun tahun 30 ya, tetapi masih relevan. Kata dia, mengintegrasikan keterhubungan antara agama dengan ilmu dan filsafat. Juga integrasi pengetahuan, kesatuan spirit manusia, dan tauhid. Sekaligus juga menggali hasanah pemikiran Islam dan Barat. Nah, dia menambahkan Barat. Nah, penguatan filsafat, ilmu kalam, dan logika sesuai dengan paradigma Islam itu sangatlah penting. Ini soal logika ini kita juga tercecer atau tertinggal karena ketakutan akan logika Aristoteles misalkan. Nah, dunia Islam di masa kejayaan justru kan dimeriahkan oleh gerakan berpikir dan pemikiran yang luar biasa. Selain ilmu keislaman khusus yang melahirkan kebinekaan mazhab yang tadi disampaikan oleh Mufti, juga terjadi perkembangan pesat di bidang sains, filsafat, ilmu kalam, sosiologi Ibnu Khaldun, sampai tadi menjadi tawaran alternatif, ilmu politik, dan logika. Karena waktu itu kan juga ada pikiran sempit tentang logika, mantap-mantap, pak tajandak, kan sampai keluar adagium seperti itu. Nah, beragam madhab pemikiran berdialog lintas batas saat itu juga terjadi antara penganut yang Aristotelian, Neoplatonis, hingga polemik antara Al-Ghazali dengan Ibnu Rushd misalkan. Di mana pengaruh filsafat timur dan barat juga saat itu hadir di dalam dunia Islam menjadi melting pot. Ini ada karya Burr yang terakhir yang sangat bagus soal ini. Nah, terakhir di antara masalah serius yang dia hadapi kaum muslimin yang bersifat universal atau mengglobal saat ini adalah keragaman atau perbedaan agama, ras, etnik, dan golongan. Apalagi hidup di zaman globalisasi dan multikultural yang meluas di seluruh dunia. Kita hanya tinggal menunggu waktu saja, baik di Indonesia maupun di Malaysia. Nah, prinsip hidup damai, toleran, dan baik dalam perbedaan sangatlah diutamakan. Demi kelangsungan hidup peradaban umat manusia secara bersama-sama, sejalan dengan prinsip Al-Huzarat 13. Nah, dalam berbagai hal, di satu pihak, bahwa kita, kaum muslim terutama, itu akan tetap kokoh pada keyakinan kita, istiqomah, tetapi kita mengembangkan tasamu yang mampu hidup damai bersama umat beragama yang lain tanpa ada rasa rendah diri. Gitu. Artinya inklusif. Nah, dalam konteks ini penting. Ini sebagai cabaran ini, Ustadz Nazmi, cabaran kita, bagaimana kita menghasilkan fikih kebinekaan yang berwawasan wasatiyah sejalan dengan prinsip Al-Quran lakum dinukum waliyadin. Tetapi di tengah kehidupan multicultural yang begitu kompleks dan heterogen. Nah, dalam konteks ini di penutup, di ujung saya ingin menyampaikan tawaran rekonstruksi yang sempat disampaikan oleh Hasan Hanafi, tetapi kerangkanya saja yang kita pakai gitu. Yang intinya bahwa apabila kita ingin meluaskan fikih dalam menjawab permasalahan zaman, maka kita harus di satu pihak tadi, menurut Mufti, kita harus memperkaya hasanah, ya, fikih dan pemikiran keislaman dari yang klasik sampai mutaakhir, gitu ya. Tetapi pada saat yang sama juga kita harus membuat fikih dan pemikiran keislaman itu landing,
membumi dalam realitas nyata. Nah, kerangka yang disampaikan Hasan Hanafi penting. Pertama, dia menawarkan from God to land, gitu ya. Dari teosentris pada antroposentris, tanpa kehilangan relasi habluminallah dan habluminanasnya. Yang kedua, from eternity to time, dari keabadian pada ruang dan waktu. Kemudian from predestination to free will, misalkan. Ini kan dilema antara Jabariyah dan Qadariyah sampai sekarang selalu menjadi permasalahan klasik di kalangan kaum muslimin. Kemudian from authority to reason. Nah, soal aklus salim melahirkan ar-rasihun fil ilm, lalu ulil albab, ini kan harus menjadi hasanah baru yang perlu kita elaborasi. Kemudian from theory to action. Nah, alhamdulillah Muhammadiyah mewujudkannya itu. Jadi konsep Al-Madinah Al-Munawwaroh kita wujudkan dengan berbagai usaha, bikin sekolah, rumah sakit, perguruan tinggi, dan kita bersama nanti kita bangun kejayaan umam. Nah, sebagai wujud dari aktualisasi Islam dinul hadarah, gitu ya. Kemudian from charisma to mass participation. Ini ada demokratisasi di kalangan kaum muslimin. Karena nyaris bahwa ketika tidak ada demokratisasi, itu yang terjadi adalah legs antara elit dan ummah. Kemudian from soul to body, gitu ya. Umat Islam terlalu lama dininak bobokan oleh sufisme yang anti dunia. Nah, kita harus mulai merambah dunia, tetapi dengan Islam, gitu ya. Dan kemudian yang terakhir from eschatology to futurology. Jadi ini menjadi penting dalam wawasan rekonstruksi fikih dalam menghadapi tantangan zaman. Nah, rekonstruksi fikih dan pemikiran Islam di era modern abad ke-21 dalam menangani permasalahan umat, bangsa, dan kemanusiaan semesta merupakan perwujudan dari aktualisasi risalah Islam sebagai rahmatan lil alamin di era kemajuan zaman sesuai dengan kredo al-Islam salihul likulli zaman wa makan. Terima kasih. Nasrun minallah wa fadlun qarid. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak Haidar atas perkongsian yang sangat menarik pada pagi ini. Kita merasa segar dengan apa yang disampaikan oleh Bapak Haidar melalui tajuk perbincangan beliau berkaitan dengan rekonstruksi fikih. Bapak Haidar telah memulakan bagaimana agama Islam itu sendiri kalau dilihat dari sudut asas kepada fikih itu adalah untuk mendapatkan yabtahuna fadlan minallahi wa ridwana, iaitulah untuk memperolehi keredaan daripada Allah, memperolehi kelebihan daripada Allah serta mendapatkan keredaannya. Dan bagaimana tadi juga Bapak Haidar juga ada menyebutkan tentang telah berlaku perbincangan demi perbincangan yang dibuat oleh para sarjana terdahulu, antaranya dikongsikan oleh Jamal Banna tentang nahwa fiqhil jadid, tentang bagaimana untuk melihat fiqh itu dalam kerangka ataupun dalam versi akidahnya, versi syariahnya, versi amalnya dalam kehidupan kita. Dan kami juga dikongsikan berkaitan dengan bagaimana pendekatan Muhammadiyah dalam konteks untuk mengetengahkan elemen bayani, burhani dan juga irfani, serta bagaimana pentingnya untuk melaksanakan tarjih dalam konteks untuk kita berhadapan dengan situasi umat pada ketika dan saat ini. Sudah pasti tadi apa yang dikutipkan oleh Bapak Haidar juga menyentuh tentang keperluan bagaimana untuk kita mencari ubat kepada segala permasalahan yang dihadapi oleh masyarakat Islam pada hari ini, berkaitan bagaimana perlu untuk kita rujuk ilal Quran wa sunnah, kembali merujuk kepada Al-Quran dan juga As-Sunnah dalam konteks tadi disebutkan tentang bayani, burhani dan juga irfani, dan juga tentang bagaimana untuk melihat kembali membumikan fiqh dalam multi aspek dalam kehidupan kita, dan bagaimana apa yang juga dinyatakan oleh Bapak tadi tentang
perkongsian Al-Qaradawi dalam konteks bagaimana untuk menjadikan fiqh sunnah, fiqhul maqasid, fiqhul aqibah, muqarratul fiqh dan juga fiqhul alawiyat dan juga fiqhul iktilaf sebagai salah satu daripada perbincangan untuk kita merekonstruksi fiqh dalam konteks pandangan yang lebih meluas. Bagi pihak Perlis Malaysia, kita merakamkan setinggi perkataan terima kasih kepada Bapa Haidar atas perkongsian, dan saya sangat tertarik apabila Bapa Haidar tadi menyebutkan tentang bagaimana perlu untuk kita memperkayakan hasanat dalam konteks karisma agama Islam itu sendiri, dan bagaimana keperluan untuk kita menjadikan Islam yang hebat itu membumi ataupun disebutkan dengan sebutan Bapa Haidar tadi, landing ataupun membumi kepada masyarakat, from God to land dan sebagainya. Ini merupakan perkara yang harus kita lihat dalam siri wacana untuk kita merekonstruksi fiqh itu sendiri. Jadi kita ada beberapa persoalan, tetapi saya juga ingin berkongsi beberapa perkara, iaitu bagi peserta yang bersama-sama kita dalam alam maya, bolehlah sama-sama untuk menekan kepada link e-sijil yang akan dikongsikan melalui laman Facebook Jabatan Mufti Negeri Perlis pada hari ini yang kita bersedia langsung. Bolehlah mereka yang menjadi peserta untuk menekan klik pada e-sijil yang akan dikongsikan di pengakhiran daripada perbincangan diskusi kita pada pagi ini. Dan juga saya juga menerima beberapa soalan daripada dalam talian yang dikomentarkan oleh beberapa pihak. Saya akan bacakan sebentar nanti dalam siri diskusi. Pun begitu, sebagai merekomentasi apa yang disampaikan oleh Bapak Haidar, mungkin ada sedikit tambahan daripada sama-sama Datuk. Kalau ada, Datuk, silakan. Terima kasih kepada Pak Haidar dengan perkongsian yang menarik tadi. Saya bersetuju dengan secara konsep umum kita bahawasanya apa yang perlu kita lakukan ialah tajdid, dan tajdid itu diperlukan bagi setiap zaman. Cuma seperti mana yang disebut tadi ialah dilema kepada tajdid ini ialah siapakah yang akan mengendalikan tajdid ini. Apabila tangan-tangan yang mengendalikan tajdid itu bukan ahli dalam bidangnya, maka itu akan menimbulkan kegusaran. Seperti mana kalau kita bukan pakar di dalam pembinaan bangunan, cuba terlibat di dalam penstrukturan bangunan, pembinaan bangunan, tentu ia akan menimbulkan kegusaran. Dan itu perlu inilah peranan ahli-ahli dalam bidang ini untuk terlibat sebagai mereka memastikan yang terlibat itu mereka yang berkeupayaan. Saya baca juga umpamanya seruan kepada membebaskan diri daripada sanad hadis umpamanya. Tadi disebut sikit oleh Pak Haidar, oleh Jamal Al-Banna, dan dia ada buku satu, Jinayatu min qibali haddathana. Jenayah dari sudut haddathana katanya. Dia menjenayahkan haddathana itu. Tapi kita tahu bahawasanya walaupun saya baca Jamal Al-Banna sebagai adik Hasan Al-Banna, penulisan-penulisan beliau ada yang menyentuh bidang seperti mana yang disebut tadi, tapi ada juga penulisan-penulisan beliau itu yang tersasar daripada disiplin ilmu yang mana mempunyai foundationnya yang kuat umpamanya. Kerana dunia periwayatan ialah satu-satunya penyambung antara kita dengan maklumat yang lepas. Kita tidak mungkin menerima maklumat melalui mimpi, tapi melalui periwayatan umpamanya. Tapi apa yang disebut oleh Pak Haidar tadi penting, iaitu kita perlukan kepada tajdid, dan yang menghubungkan tajdid ini, saya suka juga dengan apa yang disebut oleh Maulana Abul Hasan Ali Anadwi, bahawa itu kita mengambil manfaat daripada Al-Qadimus Salih wa Jadidun Nafi'. Yang dua yang menjadi slogan yang dibuat oleh Maulana Abul Hasan Ali Anadwi, iaitu Al-Qadimus Salih, Al-Qadimus Salih yang lepas, yang masih lagi dapat berfungsi dengan baik dalam kehidupan moden kita, dan Al-Jadidun Nafi', dan yang baru yang memberi manfaat. Of course, seperti mana yang tadi kita sebut, bahawasanya ia tidak boleh lari daripada landasan disiplin keilmuan.
Kalau di Muhammadiyah itu ada tokoh-tokoh tarjihnya itu terdiri daripada ahli-ahli di bidangnya umpamanya. Tapi jadi masalah kita di Malaysia umpamanya ada yang bukan dia mungkin lawyer dalam bidang lain, kemudian bercakap tentang masalah usul tentang usul fiqh, nak mentajdidkan usul fiqh, nak mempertikaikan tentang bagaimana ilmu sanad dan seumpamanya yang ia bukan di bidangnya. Saya rasa di Indonesia juga ada hal-hal yang seperti itu terjadi, sehingga golongan liberalis itu seakan-akan tidak ada makna lagi kepada khazanah lepas yang begitu besar. Sedangkan khazanah itu mempunyai konteksnya dan telah menyumbang pada konteksnya, dan konteks itu boleh muncul bagi setiap zaman. Ia mungkin pada satu zaman ia muncul dan kemudian ia menghilang, dan konteks itu mungkin muncul balik pada zaman kemudian. Ini yang disebut oleh Imam Syatibi dan Al-Qisam umpamanya, bahwasanya kadang-kala ada qaul yang dhaif pada satu zaman, ia menjadi kuat pada zaman yang lain disebabkan pada konteks yang baru yang dilalui. Dan ini ada peranan yang sedang kita buat, dan peranan ini saya rasa kita dapat gabungkan insya-Allah kepakaran mungkin di Perlis, menumpang juga dari kepakaran yang banyak yang ada di Muhammadiyah, boleh digabungkan tokoh-tokoh ini untuk kita sama-sama melihat ruang-ruang pandangan-pandangan baru fiqh untuk bagi suasana kita yang tadi Pak Haidar sebut fiqh bagi, kalau Qaradawi sebut fiqh aqaliyat ataupun fiqh golongan minoritas ini, tapi kita mungkin ada fiqh untuk masyarakat yang seperti kita ini. Orang Melayu mempunyai latar budayanya dan kita tahu bahawa al-adatu muhakkamah. Adat itu diambil kira di dalam hukum hakam juga apabila adat-adat yang tidak bercanggah dengan syarak itu. Kemudian kita mempunyai keserumpunan yang kesamaan kita mesti melihat bagaimana pendekatan. Kita lihat juga kadang-kadang berapa usaha tajdid dilakukan di Nusantara ini. Ada tajdid yang kita lihat umpamanya sangat berakar dan kuat seperti yang disebut Kiai Ahmad Dahlan umpamanya, yang dibuat oleh Buya Hamka umpamanya, dan juga di Malaysia juga ada tokoh-tokohnya. Tapi demikian juga ada tajdid yang mungkin menggusarkan umat kan kadang-kadang, kerana kadang-kadang terputus daripada tabiat umat itu sendiri, terputus daripada lingkungannya itu sendiri. Dan ini tadi kembali kepada apa yang Pak Haidar sebut, kembali kepada ijtihad yang bukan saja memahami nas tetapi memahami waqi' yang sedang kita lalui. Kerana an-nas mahdudah wal aqdiyah mutajaddidah. Nas itu terhad, tetapi isu-isu yang berlaku itu ia sentiasa diperbaharui. Terima kasih. Terima kasih kepada saya bersama Datuk. Menarik Datuk, kalau mungkin tadi Datuk ada sebut tentang fiqhul adah wa taqalid sebagai contoh, Datuk mungkin boleh kita bincangkan nanti, ataupun fiqh qaumiyah mungkin ataupun sya'biyah. Mungkin ini antara benda yang mungkin kita boleh lihat dalam konteks rumpun kita. Baik, terima kasih Bapak Haidar. Sekali lagi bagi pihak MAIPS kami mengucapkan terima kasih atas partisipasi Bapak Haidar, yang mana saya difahamkan Bapak Haidar akan mengikuti satu lagi majlis dan tidak dapat bersama-sama kita, dan insya-Allah akan digantikan bersama-sama kita adalah Profesor Dr. Syamsul bersama-sama kita. Saya ucapkan selamat menyertai kita Bapak Syamsul, dan insya-Allah bagi pihak MAIP sekali lagi sebagai penganjur kami merakamkan terima kasih kepada Bapak Haidar, dan semoga insya-Allah kita dapat sama-sama lagi berbincang, berdiskusi dalam sesi yang akan datang. Mungkin Bapak di pengakhiran daripada pertemuan kita sebelum Bapak meninggalkan acara kita. Sebelum itu Ustaz Nazim, saya ingin ucapkan terima kasih kepada Pak Haidar kerana menyertai kita pada hari ini. Terima kasih. Terima kasih. Harap kita berjumpa sama ada di Perlis ataupun di Indonesia, insya-Allah. Ya. Insya-Allah, amin. Terima kasih. Bapak, insya-Allah nanti kami akan berkunjung ke Perlis, ya, nanti Datuk juga berkunjung ke Muhammadiyah, dan mohon maaf sekali nanti insya Allah Prof. Syamsul Anwar bisa menyertai Datuk dan acara ini. Jadi mohon maaf kalau ada hal-hal yang hilaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Haidar. Qulna lakum ahlan wa sahlan wa marhaban. Antum a'zamun nasi syarafan wa ahlaman. Terima kasih Bapak.
Okey Datuk, dan juga para penonton sekalian, saya suka untuk kita teruskan perbincangan diskusi kita pada pagi ini dengan kita melihat ada beberapa soalan yang diajukan kepada saya. Yang pertama ini adalah daripada pengirim Bapak Bambang Setiaji, ya, yang mengajukan soalan berkaitan dengan pemerintah Taliban diboikot di beberapa negara kerana menggunakan hukum had potong tangan disebab dan sebagainya. Dan bolehkah perkara ini digantikan dengan penjara yang mungkin hukuman penjara itu boleh diterima secara internasional? Mungkin ada komen daripada saya bersama Datuk Mufti, kalau ada silakan. Terima kasih. Kita bersama dengan kita Profesor Samsul Ya, daripada saya ucapkan selamat menyertai Dr. Samsul, tapi mungkin Datuk boleh teruskan dengan menjawab soalan berkaitan. ya, terima kasih. Selamat menyertai kita. Dan saya menjawab dulu persoalan itu. Hukum hakam had ataupun hudud ini, saya selalu juga sentuh hal ini. Dia mempunyai syarat pelaksanaannya. Banyak kitab-kitab dahulu menyebut syarat-syarat yang disebutkan, tetapi saya selalu sebut satu perkataan iaitu keadaan yang kondusif, yang membolehkan kesan daripada pelaksanaan hukum itu tidak memberikan tamparan ataupun pukulan yang negatif kepada masyarakat Islam ataupun kepada umat Islam ataupun kesan kepada diri yang mana yang dihukum itu. Kita hendaklah tahu bahawasanya Nabi SAW apabila memerintah, baginda tidak memulakan dengan memotong tangan pencuri. Sebab itu apabila kita baca hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmizi yang daripada Abdullah bin Salam, apabila beliau menceritakan tentang hari pertama dia melihat Nabi SAW sampai ke Madinah, dan dia lihat wa anna wajhu laisa biwajhi kadzab, dan wajahnya bukan wajah seorang pendusta, dan dia mendengar Nabi SAW menyampaikan ucapan ayyuhan nas afshus salam wa at'imut ta'am wa sallu, dalam sebagian riwayat wasilul arham wa sallu wan nasu niyam tadkhulu jannata bisalam. Wahai manusia, afshus salam, sebarkanlah salam, wa at'imut ta'am, berikan orang makan. Dalam sebagian riwayat ditambah wasilul arham, hubungkan silaturahim, wa sallu bin nasi wa sallu bil laili wan nasu niyam, dan semayang pada waktu malam sedangkan manusia dalam keadaan tidur. Bahwasanya kamu ikhlaskan diri kepada Allah. Tadkhulul jannata bisalam, kamu akan masuk syurga dengan keadaan yang sejahtera. Ini adalah ucapan yang pertama, iaitu ucap tama Nabi SAW apabila sampai ke Madinah. Saya sentiasa mengimpikan semua pemerintah Islam pada zaman Islam yang ditohmah dan dituduh itu dengan berbagai tuduhan, menjadikan ini dahulu slogannya. Sebarkanlah kesejahteraan. Beri dulu orang makan sampai kesejahteraan rakyat sehingga rakyat selesa. Kemudian ikhlas, hubungan dengan Allah, hubungkan masyarakat, hubungan kita pemerintah itu dengan Allah dalam keadaan salat. Memang hendak melakukan islah. Apabila manusia cukup makannya, damai kehidupannya, kemudian ada juga orang mencuri ketika itu, sedangkan tidak perlu pun mencuri, sistem sudah teratur, makanan sudah disediakan, kecurian berlaku disebabkan kerana kejahatan dalam diri, maka ketika itu tangan dipotong, maka suasananya benar. Tetapi jika ia dipotong dalam suasana yang tidak benar, masuk suasana yang tidak menyokong hukum itu dilaksanakan. Seperti mana juga haji. Kita pergi haji, haji itu bagus, baik. Tetapi kita tidak wajib pergi haji melainkan apabila kita mencukupi syaratnya. Potong tangan memerlukan syaratnya. Sebab itu Al-Imam At-Tirmizi di dalam Sunan Al-Tirmizi, hadis yang sama diriwayatkan juga oleh Al-Imam Abu Daud dalam Sunan Abi Daud, dia menyatakan la tuqta'u aidi fi safar, dalam riwayat la tuqta'u al-aidi fil ghazw, jangan dipotong tangan ketika musafir, tidak dipotong tangan ketika di dalam peperangan. Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah apabila memasukkan hadis ini, memasukkan juga ta'liq Al-Imam Al-Auza'i. Auza'i merupakan satu mazhab yang besar dahulunya. Ia mazhab itu telah menguasai Andalus dan Ahlu Syam. Al-Imam Al-Auza'i rahimahullah menyatakan kerana
dibimbangi jika dilaksanakan hukuman ketika itu, mereka akan lari untuk mendampingi dan menyokong musuh ataupun pergi bersama dengan musuh. Maksudnya, jika dibuat ketika itu, kesan negatifnya lebih besar daripada yang positifnya. Maka dengan itu, la tuqta'u aidi, jangan kamu potong tangan. Fis safar, fil ghazu, di dalam musafiran. Dalam riwayat, dalam riwayat juga Abu Daud, di dalam peperangan. Seperti mana riwayat juga oleh Al-Imam At-Tirmidzi. Sebab itu maka merujuk pada soalan yang ditanya ini, saya merasakan bahawasanya jika saya dapat bercakap pada Taliban, saya rasa bukan itu prioriti hukum yang patut didahulukan. Itu hanya akan mengundang pandangan negatif seluruh dunia terhadap Islam. Dalam keadaan rakyat tidak cukup makan, kesusahan, hukum itu yang ditonjolkan. Taliban mempunyai pengalaman yang dahulu. Bahawasanya dahulunya dia telah, yang lepas dia telah, ketika dia telah memecahkan berhala yang besar itu. Memang berhala itu pecah tapi tidak memberikan apa manfaat yang besar, melainkan negaranya dijatuhkan kemudian. Lebih baik kita dahulukan apa yang perlu didahulukan sehingga menunggu keadaan yang sesuai. Ada hasrat Nabi yang Nabi tak laksanakan kerana keadaan tidak mengizinkan. Nifaq, munafik, Abdullah bin Ubay bin Salul telah melakukan jenayah yang besar, kemurtadan, kerana menghina Rasul, kerana mengganggu gugat kesejahteraan negara orang Islam. Apabila dicadangkan supaya dibunuh Abdullah bin Ubay bin Salul, Nabi menolak. Dan riwayat yang sahih, baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan, hatta la yaqulan nas anna Muhammada yaqtulu ashaba. Jangan sampai orang ramai menyatakan Muhammad itu membunuh sahabat-sahabatnya. Kerana dunia luar tidak tahu, dia akan menyangka Abdullah bin Ubay part of Muslim society. Dia sebahagian daripada Muslim society. Member of the Muslim society. Tapi mereka tak tahu bahawa dia adalah seorang hypocrite yang duduk, seorang munafik yang duduk di dalam masyarakat yang merusnahkan. Tapi demi menjaga nama baik, persepsi umum antara bangsa yang bukan rakyat Madinah akan faham, orang Islam faham, tapi orang luar tak faham. Nabi tidak melaksanakan hukuman itu. Walaupun ia patut dilaksanakan. Hatta Nabi tak melaksanakan benda yang penting dalam ibadah, iaitu ingin mengubah balik Kaabah supaya mengikut binaan Nabi Ibrahim. Sedangkan Quran menyebut wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail. Ibrahim yang buat baik, tetapi hasrat Nabi itu tertangguh untuk mengubah, kerana Quraisy telah mengubah Kaabah. Kata Nabi, laula hadithu qaumaki bil kufr la hadamtu Ka'bata law banaitu ala qawaid Ibrahim. Jika tidak, kaummu baru saja dengan kekufuran, dan saya aku ubah Kaabah dan aku bina ia semula di atas binaan Ibrahim alaihissalam. Tapi Nabi tidak melakukannya. Kerana menjaga persepsi itu. Sebab itu kalau tanya saya tidak rasa itu bukan langkah yang bijak yang dibuat oleh Taliban. Terutama apabila dia dikaitkan dengan nama Islam pada waktu ini, dia patut memilih memberikan prioriti kepada hal-hal yang lain di dalam kenegaraan daripada mengangkat hukuman potong tangan. Saya harap hal itu tidak berlaku lah. Dia kembali untuk menyemak semula hukuman-hukuman yang seperti itu. Dia boleh mengenakan hukuman yang lain dahulu sehingga keadaan yang stabil. Kerana bukan dia menolak hukum Tuhan, tapi syarat tidak mencukupi, iaitu tidak kondusif. Terima kasih. Terima kasih kepada Sahabat Bersama Datuk, satu jawapan yang begitu tuntas, yang mana memerlukan kepada keutamaan dalam tindakan Datuk, the priority before the actions. So thank you, terima kasih banyak kepada Sahabat Bersama Datuk atas kupasan, dan kita juga mengalu-alukan penyertaan Profesor Dr. Haji Syamsul Anwar bersama-sama kita, yang pada ketika dan saat ini beliau merupakan Doktor Usul Fiqh di Institut Agama Islam Negeri Sunan Kalijaga, Jakarta, Indonesia. Dan sekarang ni beliau sebagai guru besar di Fakultas Syariah dan Hukum Universitas Islam Negeri Sunan Kalijaga, Yogyakarta, dan juga merupakan Ketua Majlis Tarjih dan Tajdid Pimpinan Pusat Muhammadiyah. Apa khabar Yang Berbahagia Prof? Kita lalukan pernyataan Prof pada pagi ini. Terima kasih. Walafiat. Ya Prof. Alhamdulillah. Ya, saya kembali untuk
memetik persoalan yang ditanyakan oleh para penonton kita pada pagi ini, ada satu persoalan yang mungkin persoalan ini sesuai untuk kita ajukan kepada Prof. Dr. Haji Syamsul Anwar, berkaitan dengan dalam suasana ketatnya prasyarat untuk menjadi seorang mujtahid bagi melaksanakan ijtihad, dan sudah pasti seolah-olah hampir tidak mungkin untuk dikuasai oleh seseorang sarjana pada masa ini, sebab prasyarat untuk menjadi seorang mujtahid sangat tinggi. Dan dalam konteks ini, bagaimana ijtihad pada zaman ini boleh dilaksanakan sedangkan prasyarat untuk menjadi seorang mujtahid itu seolah-olah hampir tidak dapat dipenuhi oleh seorang sarjana ketika mana mereka melakukan sesuatu ijtihad. Silakan Prof. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Yang saya hormati Datuk Maza Muhammad Asri Zainul Abidin, Mufti Perlis. Yang saya hormati juga moderator serta para peserta webinar yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Baik, ada pertanyaan yang cukup cantik lah ya. Tadi bagaimana dimungkinkan pada masa ini kita melakukan ijtihad sementara syarat-syarat untuk melakukan ijtihad itu begitu ketat sehingga tidak mungkin mampu dilakukan. Maka dalam konteks ini, dalam Muhammadiyah, ijtihad itu dilakukan secara kolektif atau sering kita sebut di sini ijtihad jama'i. Jadi karena itu untuk menjawab permasalahan-permasalahan yang timbul di lingkungan umat Islam, maka pada tahun 1927, jadi hampir satu abad yang lalu di dalam Muhammadiyah didirikan Majelis Tarjih. Jadi untuk merespon berbagai persoalan secara bersama-sama. Memang seorang mujtahid itu harus seorang ulama yang menguasai syarat-syarat tertentu, menguasai bahasa Arab, menghafal Quran, hadis, menguasai qiyas, ijma, usul fikih, punya niat baik dan sebagainya. Dengan ilmu itu saja tidak cukup, karena persoalan yang kita hadapi adalah persoalan yang kadang-kadang banyak di luar jangkauan kita. Misalnya masalah-masalah kedokteran. Seorang mujtahid dia tak ahli dokter, tidak ahli di bidang kedokteran. Tapi kalau dijawab oleh dokter, walaupun dia berusaha memahami agama Islam, dia juga tidak ahli dalam agama Islam. Maka oleh karena itu di zaman modern ini, mau tidak mau kita harus mengambil jalan, kalau harus tuh bahasa orang Indonesia ya, kalau Malaysia harus itu kan boleh gitu ya. Jadi kita wajib mengambil jalan ijtihad jama'i. Jadi itulah yang kami praktekkan. Jadi kalau ada suatu persoalan, lalu kita pelajari secara bersama apa persoalan itu, lalu kemudian salah seorang merumuskan konsep jawaban, lalu kemudian hasil jawaban itu kita kaji bersama, kita kritik, kita lihat apa kekurangan dan kelebihannya, kemudian diambil keputusan bersama. Baik untuk fatwa maupun keputusan. Jadi secara bersama-sama. Jadi memang tidak mungkin kita seorang hanya ulama saja yang mengambil keputusan, itu hampir mustahil. Terutama perkara-perkara ekonomi Islam yang sekarang berkembang maju, itu banyak lika-liku kegiatan ekonomi yang ulama sendiri enggak tahu itu apa yang terjadi di lapangan. Kita hanya tahu secara umum. Jadi oleh karena itu kita memerlukan ahli-ahli ekonomi untuk menjelaskan detail
persoalannya. Jadi intinya bahwa ijtihad itu perlu kombinasi antar para ulama sendiri dan ulama serta ahli di bidang persoalan tersebut. Jadi saya kira begitu. Terima kasih. Terima kasih Bapak Profesor atas perkongsian, dan saya yakin inilah sebenarnya yang sedang diusaha dan dilakukan oleh Muhammadiyah, dan kami melihat ini merupakan salah satu daripada ijtihad integrasi ataupun ijtihad integratif yang memadukan pelbagai cabang disiplin ilmu serta teknologi pada masa kini, yang juga melihat kepada ijtihad kolektif ya, yang akhirnya akan menepani isu-isu umat. Jadi mungkin Datuk Mufti boleh sebuah sedikit menerangkan bagaimana dalam konteks Jawatan Kuasa Fatwa Negeri Perlis berinteraksi dalam isu-isu ijtihad ini, dan mungkin perkara-perkara baru yang dipersoal dan ditimbulkan oleh masyarakat. Saya persilakan. Terima kasih Profesor Syamsul. Senang sekali saya untuk bertemu dengan Bapak Profesor walaupun hanya di maya ni. Ini satu peluang yang baik bertemu dengan pengerusi ataupun disebut apa di sana, Ketua Ijtihad Majlis Tarjih Muhammadiyah, dan kita jemputlah nanti insya-Allah untuk datang ke Perlis untuk sama-sama kita berjumpa ataupun kita akan menziarah ke sana. Jawatankuasa Fatwa Negeri Perlis ini fungsinya demikian juga, ijtihad jama'i, di mana kita melantik tokoh-tokoh dari berbagai-bagai bidang untuk melakukan perbincangan tentang hukum hakam yang telah kita bawa, dan kalau ada membabitkan hal-hal yang bukan bidang kita akan menjemput pakarnya untuk membincang, dan kita akan berdialog dan bertanya sehingga kita benar-benar faham hal-hal tersebut, barulah suatu hukum dikeluarkan, dan hukum itu juga akan dilihat balik oleh pakar supaya ia selaras itu dengan disiplin ilmu yang membabitkan bidang yang bukan ahli-ahli fatwa itu pakar di dalamnya. Cumanya Perlis ini dia sedikit ada perbezaan di negeri yang lain dengan menghormati semua mazhab, tapi Perlis tidak terikat hanya dengan satu mazhab. Tidak terikat hanya dengan mazhab Syafi'i seperti negeri lain. Kita melihat semua mazhab-mazhab itu sebagai khazanah Islam yang besar, dihormati dan diambil manfaat, dengan tidak kita memberikan prioriti mesti mazhab Syafi'i dahulu baru mazhab yang lain. Kita tidak. Kita membentangkan hal-hal itu dan melihat pandangan-pandangan dan tarjahat-tarjahat, kerana kita tahu pada zaman ini bukan kita saja yang memberikan pandangan. Institusi-institusi besar di dalam fatwa telah bersidang dalam seluruh dunia ini. Kita ada banyak majma' fatwa daripada Eropahnya, majma' fiqhinya, berbagai-bagai lagi, dan semua persidangan-persidangan fatwa antarabangsa bersifat tidak terikat dengan mazhab. Yang mungkin ada bersifat terikat dengan mazhab itu lebih kepada yang bersifat negara-negara tertentu. Tetapi fatwa-fatwa yang bersifat antarabangsa, Al-Majma' Fiqhi umpamanya, fatwa European Council umpamanya, dan mereka semua bidang badan-badan fatwa ini, walaupun tokoh-tokoh itu ada tokoh-tokoh besar di dalam mazhab-mazhab mereka, tetapi ketika mereka membentangkan isu umat Islam yang membabitkan kepentingan seluruh dunia, mereka membebaskan diri dari ketaksuban tetapi mengambil manfaat daripada khazanah Islam yang luas. Dan itu juga yang cuba kita lakukan di negeri Perlis ini. Terima kasih. Terima kasih sama-sama Datuk. Sedar tak sedar untuk makluman semua, kita telah berada di penghujung daripada diskusi kita, dan sebagai berada di pusingan yang terakhir kita pada pagi ini, saya mempersilakan, mungkin pertamanya saya persilakan Bapak Profesor Dr. Haji Samsul Anwar untuk memberikan komentar akhir sebagai kesimpulan tuntas daripada perbincangan diskusi kita pada pagi ini berkaitan dengan kepentingan keluasan fiqh dalam menangani permasalahan umat. Silakan. Ya, sekali lagi terima kasih pada moderator, dan saya ingin juga mengucapkan
suka dan senang sekali bertemu dengan Datuk Mufti. Mudah-mudahan secara fisik di lain waktu kita bisa bertemu. Saya ingin menyampaikan satu hal, bahwa dalam rangka memperluas pemahaman fikih guna menjawab berbagai persoalan umat yang kita hadapi sekarang dan mungkin juga yang akan datang, maka fikih itu kita bagi dalam 3 jenjang. Jadi norma-norma atau al-ahkamu syar'iyah itu kita letakkan dalam 3 jenjang. Jadi jenjang yang pertama itu ditempati oleh nilai-nilai dasar Islam. Jadi keadilan, dimulai dari tauhid, akhlak karimah, keadilan, persamaan, maslahat, kebebasan, dan sebagainya. Nilai-nilai dasar Islam yang melandasi ijtihad fikih. Nah, nilai-nilai dasar ini kemudian dikonkretkan lagi dalam apa yang disebut pada jenjang kedua, di bawahnya dipayungi oleh jenjang pertama, yaitu kita sebut al-usulul kulliyah. Jadi asas-asas umum yang di dalamnya mungkin ada kaidah-kaidah fikihiyah, ada an-nadhariyatul fikihiyah. Nah, al-qawaid al-fikihiyah, an-nadhariyatul fikihiyah ini kemudian baru dikonkretisasi dalam peraturan-peraturan konkret al-ahkamul far'iyah yang langsung merespon berbagai permasalahan. Jadi kita melihat sesuatu tidak hanya dari al-ahkam taklifiyah, halal, haram, makruh, mubah, tapi mungkin dari asas-asas hukum syariah itu sendiri. Dan bahkan dari nilai-nilai dasar. Kita bicara hak asasi manusia, bicara hubungan dengan non-muslim, umpamanya nggak bisa langsung dengan hukum-hukum fikih, halal, haram, makruh, mubah. Tapi mungkin dari sisi nilai dasar keadilan, ya, kemudian dari asas-asas. Jadi inilah satu bentuk pengembangan fikih agar supaya keluasan fikih ini tetap dapat menampung berbagai persoalan kontemporer yang sangat complicated yang kita hadapi zaman ini. Jadi begitu, terima kasih, dan saya merasa senang sekali kita bisa bertemu pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan bertemu lagi di kesempatan-kesempatan yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Profesor Dr. Haji Samsul Anwar. Di atas kesimpulan yang begitu tuntas menyentuh tentang keperluan untuk melihat fiqh itu dalam asas kepada nilai-nilai dasar Islam, usul kulliyah dan juga furu' yang menjawab persoalan-persoalan umat. Jadi mungkin kita teruskan sebagai kesimpulan yang kedua. Saya silakan saya bersama Datuk Mufti untuk memberikan kesimpulan tuntas daripada diskusi kita pada pagi ini. Terima kasih Bapak Profesor dan Tuan Moderator. Saya mengharapkan mudah-mudahan kita perbincangan fiqh ini akan berkelangsungan antara kita, insya-Allah. Saya sebagai mempengerusikan Jawatankuasa Fatwa Negeri Perlis ni senang sekali tadi dengan Ketua Tarjih Muhammadiyah. Mungkin kita boleh ada pertemuan antara ahli-ahli dan anggota-anggota untuk kita mungkin ada isu-isu bersama yang boleh kita bersidang dan berbincang. Untuk melihat bagaimana bukan saja tadi bukan soal hukum yang telah ada di dalam teks yang asal, tetapi juga melihat kepada perkembangan-perkembangan yang ada yang memerlukan ijtihad yang kadang-kala bukan saja membabitkan soal-soal amal taklifiyah individu sahaja, tetapi juga membabitkan soal hubungan yang rentas bukan saja antara manusia dan agama, juga rentas kehidupan antara kita dengan haiwan, kita dengan alam dan berbagai-bagai lagi. Dan demikian juga sifat fatwa-fatwa yang kita keluarkan. Dan untuk menjadi umat yang kehadapan, kita mestilah mengeluarkan ataupun kita mestilah berupaya mengeluarkan pandangan-pandangan hukum yang diyakini oleh umat bahawasanya ia mempunyai dasarnya yang kuat daripada kitab Allah dan sunnah Rasulullah, dalam masa yang sama mengupayakan mereka untuk maju ke hadapan sebagai umat yang mengetuai ataupun menjadi contoh kepada umat yang lain. Terima kasih. Assalamualaikum.
Terima kasih kepada Sahabat Bersama Datuk Mufti, dan insyaAllah apa yang disampaikan oleh Sahabat Bersama Datuk Mufti tadi berkaitan dengan kita harus mengangkat nilai perbincangan fiqh itu di tahap yang sewajarnya dan bukan sekadar menjawab persoalan-persoalan umat berkaitan dengan hukum daripada Al-Quran dan daripada nas, hadis, tetapi juga mengangkat nilai bagaimana menjadikan umat Islam itu sebagai umat yang terkehadapan sesuai dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Di mana kita ini umat yang perlu untuk menjadi umat saksi kepada umat-umat dan bangsa-bangsa lain. Bagi pihak penganjur pada pagi ini, saya mengambil kesempatan merakamkan setinggi-tinggi ucapan tahniah kepada semua yang terlibat dalam penganjuran diskusi peradaban umat serumpun tahun 2021 pada pagi ini dalam siri yang pertama berkaitan dengan kulasan fiqh dalam menangani permasalahan umat. Terima kasih kepada semua barisan panel yang sangat berdedikasi memberikan sumbang saran dan juga memberikan hala tuju kepada kebijaksanaan dalam perbincangan kita. Saya ucapkan terima kasih kepada Sahabat Samaha Datuk Arif Perkasa, Profesor Bandar Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin, Mufti Negeri Perlis mewakili Perlis Malaysia, dan juga kepada Sahibul Fadilah Profesor Dr. Haji Hadar Nasir yang juga merupakan Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah, bersama-sama dengan Profesor Dr. Haji Syamsul Anwar merupakan Ketua Majlis Tarjih dan juga Tajdid Pimpinan Pusat Muhammadiyah Indonesia yang bersama-sama kita pada pagi ini. Dan semoga insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala merahmati barisan panel kita dan kami mendapat manfaat nafa'ana bi'ulumikum. Kami telah mendapat manfaat daripada ilmu-ilmu yang telah disampaikan, dikongsikan pada pagi ini, dan semoga insya-Allah perbincangan dalam peradaban umat serumpun ini dapat dilestarikan pada masa-masa akan datang. Kepada para penonton, saya mohon untuk para penonton terus menerus melekat, terus menerus menyertai diskusi peradaban umat serumpun yang dianjurkan oleh pihak Jabatan Mufti Negeri Perlis dengan kerjasama Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Perlis dan juga Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Perlis dengan dokongan dan sokongan oleh pihak Muhammadiyah, Pimpinan Pusat Muhammadiyah Indonesia. Dan di kesempatan ini juga kita menjunjung kasih atas limpah perkenan Duli Yang Teramat Mulia Tuanku Raja Muda Perlis selaku Tuanku Yang di-Pertua MAIPS yang turut menyertai secara dalam talian bersama-sama dengan kita pada pagi ini, dan juga menjunjung kasih ke hadapan Duli Yang Maha Mulia Tuanku Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Jamrul Lail, yang mana Duli Yang Maha Mulia Tuanku memperkenankan pelaksanaan program pada pagi yang cukup berbahagia ini. Dan terima kasih sekali lagi, dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala merahmati akan diskusi ini dan memberikan kebaikan kepada kedua-dua pihak, sama ada Perlis Malaysia dan juga pihak Muhammadiyah Indonesia, dua-dua pihak yang sudah pasti ingin mengangkat nilai martabat ketamadunan dan peradaban di rantau ini dan insya-Allah di peringkat global. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampai